Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Partording ni parminggota anon di kurna parjulu ima na sian inahana dungi diuduti mamuse dohot punguan ina di kurna paduahon punguan Jeriko. Selamat datang hupasahat hami tuhamu naoddope parjulu sahali maddohoti parmingguon di huriata HKBP din Pasaron manang nadia pe uga samuna di Pulau Bali saya tuhatama natoktong mangaramoti masuk mahita tu acara parmingguon apa hohoma martangiang mahita di Begasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 10 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen.
martua do halak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugu na sohatu dosan, jala pardenggan bahasa, rodi saleleng nileleng na do asini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasai laon sahat rodi sadarion, upuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehon ho hatam na badiai. Say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala tarparangehon hami parange na badia. Say ajari jalapai baru marohanami, asalam ias hami roh dihasusudan di bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon ma patik ni debata, ima nanianet sian patik parjulu sahat rodi patik paupaton, songon ma didok. Audo jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu baenomu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turu ni tano, yang gotunggabe si sobbaon manang sioluan. Patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna,
ai hona uhumna do sogot akkana marsineang di goarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahenido ubahen na dipasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai, ido sahatna atong rap mangidugu mahita sian tuhata, mangulahon na hobartu patik nai, ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Tatopoti madu satta tujolo ni debata, martangiang mahita, ali debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami roh tujolom, uhilalah hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najuk do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamateannya kapardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami. Marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni todi porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen.
Tabigima hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahudul disiamun niha bangsa niha tongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna, akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida. Asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di Amos 5, mamuka sian ayat 10 alu, sahat rodi ayat 27, tajahama marsikat soring. Marjea manasida akan mangapian di arini Jahoba, tung aha labamuna siani, aholomo do arini Jahoba, dada hati uron. Dada haholomon tongon arini Jahoba, jala dada hati uron hagolapod do. Dang marsinodang. Ainak pe di pelehon hamu tuau, akka pelean situtungon dohot pelean si panganon, dang lomoro hakku disi. Pelean hamauliateon sian pinaham muna pamuean pe, dang parduli audisi. Jadi margiling-giling ma songon aek uhumi, jala hati goran songon sungai na solo marsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna, rodi ojahan ni gana-gana muna, tole bitang ni debata muna, akan abinahem muna dihamu. Ido sahatna
Martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigi marede punguan inahana dungi diuduti mamuse dohot punguan seksi parupuan. Dan
Tahati dakko maha porseautai, songon nahi nati dakko nidong atas sa porseaon disadok portibion, rap mahita madok,
Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siat tod di porbadia, andorak suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, payamulak soko tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria atau panhalak Kristen akan na badia, doh dihasani dosa, doh dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, doh diangoluan na sora suda. Amin. Tabigima puji-pujian sian punguan Jeriko.
Amanami inanami dohot ruas na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus tapamana majo jalata jaha ting-ting namasa dohot nanaing pamason ni huriata tuari na mangihut. Ya minggu ta sadarion minggu pa 27 dung Trinitatis dohot topik masih pauli-ulian manomu-nomu haroroni Tuhan. Tik-tik na parjolo pos pelayanan tabanan mardalado tong-tong dinggan alani hita sude muludung adong dongata tong-tong ma tasosoy tu nasida songon adong do pos pelayanan di tabanan. Napaduahon padidian nabadia di hari Minggu sadari tanggal 12 November 2020 di Patupado padidian di pospel pelayanan tabanan tu dua di anak koni huriata ima keluarga Hasiahaan HMP Borugultom dot keluarga Manurung Borsitopul jala padidian di Patupama ima dina sugot di pukul 7.30 na mangihut ruas na martaba di pos pelayanan tabanan ima keluarga Nyonya T. Siregar SSR Borusiahan nasida dohot tuludat danak jalan nasida ruas di HKBP Den Pasarhian alani pidda nasida maringana tu tabanan jadi nasida sonare gabe ruas ni pos pelayanan tabanan manasida na mangihut songonitong pos persiapan pos pelayanan Gianyar tong domar dalan dengan jadi melutung adong dongata nadong di luak Gianyar manang di Kulungkung boy matong ta paingot tunasida bahwa sementara nung ngajong-ngajong pos persiapan pelayanan di Gianyar na mangihut jadwal kegiatan gereja boy ma tapamanat di warta naung disagio tu ITB na mangihut laporan pesta Huria pesta Gotilo 2020 boy ma tajaha ima total pemasukan sementara 500.762.500 rupiah dohot pengeluaran 110.770.540 rupiah hasil sementara ima 320 juta 651 rupiah tunai. Jadi parhalado dohot Huria pasaton moleate tu sektor 5 onom ima nagabe nasida gabe panitia pesta Gotilon jalanunga tasasihon jalanunga taulahod di hari Minggu nong salpu sude tupa mardalan khobar tu halomoran ni debata namangihut danak nasorang ima di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober di pasu-pasu tuhattaro sada danak di tonga-tonga di keluarga DK Sihombing M Boru Pangaribuan alamat nasida di Jalan Teukumar nasida sian sektor opat jala hipasdo danahi dohot nang natorasna na mangihut ruas na martaba di Huria HKBP Denpasar mulai di hari Minggu sadarion tanggal 12 November 2020 nunga martaba sadar wasta sada keluarga ima keluarga
Mesites Yeremia Simangusong, Sonia Teresia Boru Raja Guguk, nasida nungatar pasu-pasu di tanggal 7 Oktober nang salpu, jalan nasida Maringanan di Jalan Gunung Karang, perumahan Graha Primaloka, masuk tu sektor 10 sada. Napaduahon keluarga Pasmayapan Perlindungan Siregar, Amelia Budiati, Boru Pasaribu, dohot 2 dakdanak, nasida Roh Sian Huria, Gereja Protestan Indonesia GPIB Eklesia Sian Tuban, jala masuk manasida tu sektor Walu Maringanan di Tukat Balian Renon. Namangihut ruas Nabida mulai sadarion minggu tanggal 12 November 2020 nunga pidda Sian Huriaton ima keluarga Samuel Imron Sibarani Flora Buru Panjaitan dohot tuludak danak nasida beralamat di Jalan Palapa Sida Karya Sian sektor Walu Jalan Nasida pidda tu HKBP Rut Resort Simalingkar B distrik 10 ralat di sini bayar sektor 10 sada alai sektor distrik 10. Na paduahon keluarga Sahat Sinabariba Montes Boru Simatupang, alamat asrama Angkatan Darat Sudirman, nasida sian sektor tolu jala pidda nasida tu HKBP Sukajadi Resort Palembang. Na mangihut program NHKBP Denpasar adong sautik perubahan nasida alana kendala teknis, jadi program Zending live streaming diundur jala ditunda tu hari berikutna. Na mangihut partangyangan rumah tangga imana dipatupa di 2 sektor rumah tangga di tanggal 10 sia masuk pukul 10 sia 30 di 2 sektor, ima sektor dapat sektor sada dohot sektor 10 asa pinangidoma ruas nadong di sektori jala marsi dohot rap marsaor mamuji pasangapon gorni tuhatta. Nabangihut pakubasiut tu lapas kerobokan hobar tu program ni huriata di patupado songon pelayanan tiap bulan jala masa matikina di Patupa tanggal 10 November imana diuluhon di diakoni sosial asa pinangidoma tu sude seksi diakoni sosial maddohoti pakubasir di lapas kerobokan imana diuluhon ni amang padita Firdaus Hutasoit STH. Namangihut pangurupion mangidos tangyang siak kita ima di ruasta na marsahit na digale perdagingan nasida ima amat taer silalahi nyonya BT Nenggolan Buru Sitorus, nyonya LS Nenggolan Buru Panjaitan, tatangyak kumana sida asang giat nasida hatop jalaboy rap marsar dotita di tonga-tonga ni huriatta mamuji pasangapon guarni debata. Na mangihut pesta gotilot dohot kewangan boy ma tapamanat di warta nang disagiot tuita molo tu ngadong koreksi manang ralat boy ma di pasat tu situa sektor nang songoni tu sekretariat ni huriatta. Na barpudi ulang tahun parhalada dohot Huria HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun kelahiran nang soni pernikahan ya songon hatali tu hatta na mamakulingi hamu imana dibuat sian buku Mazmur 77 ayat 4 songon ma didok tu hatta jala halomohom ma jahoba
jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. So ni masahatna sayanggi matuhatta na tongtong malian hasyaton dot gajang niur dia kadongan ruas na merayakan ulang tahun di Bagasa Saminggu. Songon lima amanginang songon warta na masa di huriata atong tatangnya koma di Bagasa Rawatabe asang giat sudi pakubasion di tonga-tonga di huriata jalagabe siboan di halomohon di bata di dahita na makubay saluna mulai tema di hita saluna horas. Dan doa kon hui tu tok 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 ai hubo to takas tu doa namu se doa di gong tu kon tu bogos pedison marang sonang tangan marsika tu gos sesudi Jolo mo Tuhan sama diriku
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangarajai hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hurian itu hatta amang dota minanami na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus, hatani debata barita nauli di hita di parminggot di bagasan sadarion. Ima na tersurat di surat Perjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu Huria Tesalonik biddu 5 ayat sada rodi 10 sada. Sada Tesalonik biddu 5 ayat sada sahat rodi pa 10 sadahon. Asa hujahau kami madihita tapa ihut-ihut ma di bagasan rohat tabe songonom maridok disi. Alai dang pola suraton tuhamu ale akadongan taringot tutikina dohot sadiharina. Ay diboto hamu do takkas na songon panak kobor ngiddo haroro ni ari ni Tuhani. Ay molo didok halak dame do jalamara swadong. Disima toppu tahop tu nasida hamaguani. Songon pabebeon tu nagabe-gabean. Jaladanga dong hapurusan nasida. Alai hamu aleak kadongan dang di bagasan naholom hamu. Sotung hatiuran ari hamu songon panakko. Ay saluhut na do hamu anak hatiuron jala anak arian. Dang sian borngin hita manang sian haholomon. Atong say unang matarpodom hita songonak kanaleban. Say dungo mahita jala maroha na torang. Ay bornginido tarpodom akkana modomi. Jala bornginido mabuk akkana mabuki. Alayang gohita nasian arian maroha na torang mahita. Tasullukom ma haporsyaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluaon. Aidang dipadiri debata hita bain sirimasan. Alai naing madapotan haluau kita marhite sian tu hatta Yesus Kristus. Naung mate humokop hita. Asa sadok mangulu hita rap dohot ibana. Manang nadungo mangulu dope hita manang nang modompe. Di ini saya masih paingo tamahamu jala masih pauliulian songon naung binahem muna ima sahat na horas madita saluhuna. Akamang dotamina nami uju pakubasion ulaun nabadia adong dua pangatusyota akan nama jalo perpadanan ni. Nah perjolo ujusaha roti manang anggur tu tangat ta pitor di pangan manang anggur pitor di inum. Alai na paduahon jolo di paima. Jolo saya jusude amen ni napat dita baru pedi di pangan. Nian dang dia dohonon ai gari ibasat diri naung padita binereng akka padita natumua rupani tong dope marasing tarengok tu si akka manginang ala ikut tio poddo sada jalan ahu tio pami ima na parjolo naking hola sah di tangan pitor di pangam ma ido benna molo di pakobasion ulau nabadia molo hami makobasi holan saya hu pasatami do rupan itu akamat taparhalado situa onom manian sabaris gumodangam ma walu halak asa dapok formula nai tusude jadi tusude perjolo didok tu hatta Yesus Kristus jalo hamu maun jala pangam ma biasana na perjolo na pertamai hu urupi hami do tangan na uliakku di buti dak kula tu anak buru denang dah sudi do buat salah paham sudi jalo hamu ma jala pangam ma
Jadi otomatis mangihuk masudi rupani. Jala asa dihamu duk saya sudah baru mulai memusai asa dihamu hanguluan nasura suda. Ima sakap ni baru pani. Ono palak masih baris maksimal nama walu halak hirasoni. Jadi unak pola berdesak-desakan ulu sampai sian ujung satu parujung songoni gabidang dapot hikmahna. Alai persoalan na kamang duta menanami di nahulau kami songoni salilingon Jupang nomor pemahaman dapat dua naking julu habis manian julu amen didok padita baru dipangan gebehera yang berbeda itu kami didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangam maningo mangalo ya luti asing naroha tapi nama kode itu tong asa doa sama ngihuk napa dua hon napa luluh soni alai tatiok sada sugarina tatiok sada nanti kos odo ternyata nanti kos manang nampi itu dina pertamai manang nampi itu dina dua honi duk sai hita marulaun na badiai akan mengenang tutu do tahanguluhon nanong majalo perpadanan na badia hita manang holasat tita huddul kan Roma muse barisan na mangihut akadong atta adong dope nama dok buti mamereng pahiannya kadongan na bereng majo bajunya mata sia dui manang bereng majo horok-korong nih setipis sangge-sangge nenei kan manang narong dope madok songoni amanginang di konfesi HKBP arong do dibayad di si buasa pola rekod harwa liturgi di hita buasa pola ikon adong edde parjolo fotum patik manopoti dosa dohot akalan na asing udutna ala tahapor siai do lomo do rohani di bata di keteraturan ido bain nase ibadah ta selalu berdasarkan satu keteraturan tertentu nataguari mai liturgi ali dibayad do di si liturgi itu bukan untuk didewakan. Liturgi perlu karena kita mengimani bahwa Tuhan menyukai keteraturan, tapi liturgi bukan untuk didewakan. Lihat buktinya. Nataulahon. Jumolo dan adong tangiang pangodianon di liturgi kita. Dungita pamasa. Sonari dakta pamasa be. Ali di huriana asing ikon gaur holam manaringoti i. Ada entah enggak ada doa syafaat, lalu apa manfaatnya untuk kehidupan dia di luar? Itu kira-kira mengenang. Warta ram akan naung hea hitamar minggu di huriana asing di GKI misalnya di Kehuria Calvinis dan di bagasan ibadah tikting warta jemaat HKBP tong dosongonihian alai di pamasuk musia itu bagasan ibadah dengan alasan ini dan itu entah di dalam atau di luar ibadah warta jemaat itu lalu apa pengaruhnya kira-kira untuk kehidupan kita disadetiki salam manurat memahami akan mengenang salah mengetik. Jadi lo bisa ada angka anak. Pitorong do mang SMS buti. Amang nanong adong do bukuet di nomor 3250 sada. Kita sudah sama tahu nggak ada nomor sampai segitu. Gitu. Tapi penggunaan bahasa di kita masih perlu diperbaiki lagi. Entah itu ada atau tidak, menginang apa pengaruhnya di kehidupan kita di luar sana. Saya sering berbicara mengenai dogma.
tentang ajaran bagaimana kita Protestan mengimani salib tanpa korpus, bagaimana Katolik mengimani salib dengan korpus atau dengan tubuh Kristus, ada di situ. Bagaimana tata ibadah kita, liturgi, bagaimana caranya kita menyaksikan iman kepercayaan, apakah dengan tutup mata atau dengan buka mata, bagaimana seharusnya kita lipat tangan dalam berdoa, bagaimana Calvinis, bagaimana Lutheran, bagaimana karismatik, bagaimana gereja yang lain. Saya sering berbicara tentang itu. Tapi kita perlu ketahui yang mengenang bahwa seharusnya dogma-dogma itu adalah urutan kemudian. Tadinya saya pikir, saya berharap bahwa dengan bertambahnya usia 160 tahun lebih HKBP, kita sudah menjadi jemaat yang dewasa. Kita harusnya sudah siap untuk ajaran-ajaran sampai ke sedetail itu. Tapi kita diingatkan lagi melalui dua bahan bacaan kita pada hari ini yang mengenang, kalaupun kita sudah sampai di pembahasan sampai sejauh itu, jangan lupa basicnya, sebasic-basicnya sekali, sedasar-dasarnya tujuan agama, sedasar-dasarnya tujuan kekristenan, sedasar-dasarnya tujuan kita beribadah, dasar-dasarnya. Jangan dulu, nanti dulu kita ngomongin perjamuan kudus itu, nanti dulu kita ngomongin transubstansiasi, konsubstansiasi, ngomongin takdir, dan yang lain-lain. Nanti dulu kita ngomongin itu. Sekarang bagaimana seharusnya orang-orang yang meneladani Kristus? Setiap ibadah mengenang ibadah dimanapun kita doakan doa Bapa kami, Ali Amanami, begitu. Nah, ini juga persoalan. Di satu tempat pelayanan kami ada jemaat yang bersikukuh mengikuti ajaran seorang pendeta kita juga yang mengharuskan doa Bapa kami itu harus seragam. Ali amanamina di Banu Agijang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma rajamu, saya saud malomo ni roham di Banu Tongon songon di Banu Agijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, itu katanya harus satu napas. Sementara kita yang mayoritas di sini, saya sama dosa nami doh songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, begitu. Kalau sudah benar ngabadiahian panggoraonna taringot tutang yang alia manami, lalu bagaimana kehidupan dia di luar? Apakah sudah dilakukannya sesuai dengan yang didoakannya itu di doa Bapa kami? Begitu kira-kira. Amanginang. Ini yang dikritik Amos dari bangsa Israel. Oh, di doa kita kan Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, Sero maharajamu, saya tadok rupani. Tapi saya romaho oh Yesus, saya romaho oh Yesus, begitu. Kita menantikan kedatangan Yesus kedua kalinya, kita menantikan hari kiamat, hari yang terakhir. Karena kita yakin, kita percaya bahwa itu adalah jalan kita untuk masuk ke dalam kekekalan. Pengharapan kita agar berjumpa lagi dengan orang-orang yang telah mendahului kita. Ini ada juga di bangsa Israel mengenang pengharapan-pengharapan seperti itu. Mereka menantikan yang disebut dengan hari Tuhan. Hari di mana Tuhan akan datang kepada mereka, lalu membebaskan mereka, lalu menghukum orang-orang jahat. Yang mereka pikir orang-orang jahat hanya bangsa-bangsa lain. Mereka adalah bangsa pilihan, lalu bangsa-bangsa lain itu adalah bangsa-bangsa jahat, musuh-musuh Tuhan yang akan dihukum ketika hari Tuhan datang. Lalu Amos datang. Amos datang kepada bangsa Israel, lalu dia katakan di ayat 10 lunaking, Marjea manasida akan mengapian di ari ni Jehoba, tungaha malabamu siani, haholo moddo ari ni Jehoba, dada hati uron. Celakalah orang yang menanti-nantikan hari Tuhan, katanya.
Sementara mereka dengan semangatnya di dalam setiap ibadah mereka, datanglah hari Tuhan begitu. Mereka kasih persembahan ke bait suci, lalu berseru, datanglah hari Tuhan. Hakimilah orang-orang jahat itu begitu. Selesai ibadah, mereka lah orang jahatnya. Selesai dari ritual-ritual keagamaan mengenang, ternyata mereka lah yang menjadi penindas bagi sesamanya. Mereka berkuar-kuar, oh bangsa Kanaan itu jahat, mudah-mudahan Tuhan menghukum mereka pada hari Tuhan. Oh bangsa Babel itu jahat, mudah-mudahan Tuhan hukum mereka pada hari Tuhan. Begitu selesai ibadah, mereka yang menjadi penjahat untuk sesamanya, untuk sekampungnya, untuk sebangsanya. Begitu. Lalu apa kata Tuhan tentang ibadah yang seperti itu? Ibadah yang hanya ritual, ibadah yang hanya di tempat, oke, dia hafal semua tata ibadah liturgi semuanya, dia hafal semua doa-doa yang penting dari kitab suci, dia pakai pakaian yang paling penting dipakai untuk setiap ritual-ritual agama, tapi di luar dia menjadi penipu, di luar dia menjadi penindas, di luar dia menjadi pembohong, di luar dia menjadi penyesat. Kata Tuhan tentang ibadahnya itu tadi yang dituliskan oleh Amos, hu hagigihon. Biasa naumida akka ari raya muna, jaladang di halomohon rohakku akka luhutan muna. Ainang pedi pelehok kamu tuau akka pelian si tutungon dohot pelian si panganon, dang lomoro hakku disi. Pelian hamolateon sian pinahamuna, pamuea pe dang parduliau disi. Paholak kamu masih anau haguturon ni aka edemu, jaladang lomo rohani pinggolhu ubege suara ni sordammu. Ternyata ibadah yang hanya dijadikan sebagai topeng, mengenang, hanyalah kejijikan bagi Tuhan. Maka kita akan kembali lagi ke dasar sedasar-dasarnya, untuk apa tujuan kita datang ke tempat ibadah ini pada saat ini, mengenang. Untuk apa kita melakukan ibadah-ibadah rutin itu? Apa cuman gara-gara orang Kristen ibadahnya hari Minggu, maka ketika kita di hari Minggu datang ke ibadah supaya seperti orang-orang Kristen lainnya. Tapi selesai dari ibadah selayaknya orang Kristen, di luar kita sudah tidak menjadi orang Kristen lagi. Selesai dari peribadahan, dari tempat ini, lalu kita ya sudah kembali lagi jadi mengikuti di mana kita berada, begitu. Itu yang diingatkan oleh Amos yang pertama sekali, mengenang. Sekarang kita selalu menantikan hari Tuhan itu, kedatangan Yesus Kristus. Datanglah kerajaan-Mu, begitu. Datang kerajaan supaya kita dihakimi, lalu kita akan bersama-sama dengan Tuhan di dalam kekekalan. Kita akan bersama-sama berjumpa lagi dengan orang-orang yang kita kasihi yang duluan meninggal. Itu harapan kita di dalam setiap ibadah kita. Tapi benarkah kita sudah melakukan ibadah kita di luar sana, mengenang? Sudah menjadi pembawa keadilan, menjadi pembawa kebenaran di tengah-tengah lingkungan kita? Atau sebenarnya kita hanya Kristen sekedar di dalam ibadah saja, di KTP saja, begitu. Ini yang mau diingatkan sama kita. Atau kita hanya Kristen di Facebook aja, gitu. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, begitu. Di status Facebook kita. Bukan enggak boleh, mengenang. Boleh, silakan. Tapi jangan cuman sebatas status Facebook, gitu. Foto nenanei. Bukan enggak boleh. Silakan, tapi maunya sesuai lah, gitu. Sesuai. Kita foto di depan altar,
Unang gabi sorong nomor puto sayon. Tapi sesuailah kehidupan kita begitu. Datanglah ya Tuhan. Maka ketika Tuhan datang, kita nggak akan takut lagi. Orang-orang Israel tadi menganggap ketika Tuhan datang di hari Tuhan karena mereka bangsa pilihan, yang dihukum hanya orang-orang dari bangsa-bangsa lain. Ternyata mereka juga akan kena. Karena ibadah mereka hanya topeng, ibadah mereka palsu, ibadah mereka hanya kemunafikan, ibadah mereka hanya ritual di rumah ibadah. Di luar dari ibadah itu, mereka kembali menjadi pelaku kejahatan bagi sesamanya. Nggak diaplikasikan apa yang dapat mereka dari ibadah ke kehidupannya sehari-hari. Begitu kira-kira mengenang. Jadi kita diingatkan oleh kedua bahan bacaan kita ini mengenang untuk dapat berjaga-jaga, karena kita tidak tahu kapan harinya, hari Tuhan itu, tapi kita selalu minta dia, datanglah ya Tuhan, datanglah kerajaan-Mu, tapi kita tidak diberitahu kapan harinya, maka kita diminta untuk tetap berjaga-jaga. Tapi ada persoalan seperti ini, di Pungonina sudah pernah kami bahas, mengenang. Seandainya, sekiranya masuk surga mahita sudi, amin. Arong naulu parjulo? Pola? Nggak ada ya, nanti parjulo makan apa parjulo hati. Amin lah, kita masuk surga. Dengan segala usaha kita, apa aja usaha kita kira-kira yang bisa kita lakukan supaya tetap menjadi penghuni surga begitu? Oh, kita susah payah ini. Kita dengarlah ada kawan kita yang jackpot 10 juta, dapat petir Zeus. Enak kali orang itu ya, jackpot 10 juta Bang. Padahal cuma top up 500 ribunya dia, gitu kan. Ada modal kita ini, ada pas ini ada uang bebas ini 1 juta 2 juta, akamang. Tapi karena kita ingat firman Tuhan, kita ingat omongan para pengkhotbah, unang merjuji ihamu akamang. Jadi kita tahanlah itu, nggak ikutlah kita main judi, nggak ikut kita dengan sukacita orang-orang yang main jackpot itu. Susah payah kita kainang, arung tabigi ilabung tapas ihata nata hasogohon, ihata rupani digosipin. Pas kita juga benci sama orang itu, kita tahu juga rahasia yang belum orang lain tahu. Pengen kali kita cerita gitu sama orang itu, nasuet butuh halah hodok gitu. Tapi kita tahan, kita ingat kata para pengkhotbah, jangan menggibah inang. Kita tahan itu, kita tahu, udah pengen kali ini. Kita tengok orang-orang korupsi, ketawa-ketawa bahagia, dapat pangkat, dapat jabatan, dapat harta, dapat sangap. Kita bisa, aku punya orang dalam, bisa aku bikin kayak gitu. Tapi nggak kita lakukan. Itulah mungkin usaha kita ya. Itulah usaha kita yang orang kita tengok mabuk-mabukan di luar sana sampai tengah malam nyanyi-nyanyi, nggak peduli lagi etika, nggak peduli tetangganya. Aisyah arwah, isi songonau katanya kayak gitu. Tapi kita tahan diri kita untuk tidak melakukan itu. Oke, itulah usaha-usaha kita misalnya. Masuk surga lah kita gara-gara itu. Gara-gara usaha kita itu. Terus kita lihatlah orang-orang yang ketawa tadi. Kita lihatlah kawan kita yang jackpot 10 juta tadi, modal 500, top up 500 ribu. Kita lihatlah kawan kita yang menggibah tadi dengan ketawa ketiwi tadi, akanang eklekel halai ya karena sebutu ilaun kata kita. Tapi mereka ternyata masuk surga juga. Kita lihatlah kawan-kawan kita yang kita tahan diri kita supaya jangan ikut-ikut mereka ke diskotik mabuk-mabuk. Kita tahan diri kita selama ini. Kita tengok rupanya mereka masuk surga juga sama-sama kita. Kita udah berusaha tadi. Iri enggak? Marah enggak kita di situ?
Enak kali orang itu. Kok bisa kawan ini bisa masuk surga, wak udah susah-susah jaga diri. Kok bisa juga dia masuk gitu? Ngapain kalau tahu kayak gitu, aku mending dulu ikut mabuk-mabukan. Mending dulu aku main jackpot. Udah tiap hari dapat SMS, dapat doa makamang, dapatan, hai kakak, saya Priska. Saya tahu lo caranya jackpot. Kamu tinggal isi kode 8888. Padahal udah sering kali tiap hari aku dapat WA kayak gitu, misalnya dapat SMS kayak gitu. Ini yang disebutkan tadi ya, mengenang. Kita nggak perlu iri dengan hal-hal seperti itu. Akub ni alia kadongan hu elek-elek jala hu apoi hamima kok jadi itu. Alai dang pola surat tono tuhamu alia kadongan taringot tutikina dohot sadi harina ai di boto hamu do takkas songon panak kobor ngiddo haroro ni ari ni Tuhani. Dari seseorang yang disalib di sebelah kanan Yesus, kita tahu satu hal, bahwa Tuhan lihat akhir. Tuhan lihat akhir. Amangnang. Tuhan menghargai proses, tapi dia lihat akhir. Salib itu lambang kejijikan. Penjahat paling hina, paling jahat sejahat-jahatnya, itu yang disalib. Kalau kita sekarang tembak mati. Kalau di situ, di zaman Yesus, adalah disalib. Jadi orang yang di sebelah kanan dan kiri Yesus itu adalah penjahat paling sejahat-jahatnya. Hanya beberapa jam dia bersama-sama dengan Yesus. Lalu dia bertobat dan terima Yesus. Dan dia bersama-sama dengan Yesus di Paradiso. Akhirnya. Lalu bagaimana kita yang tadi sudah jaga dari awal, dari sekolah minggu kita sudah baik, ibadah, remaja, naposo bulung, sampai menikah, sampai punya pahopu. Silaplah, sekali ini aja aku pengen jahat gitu. Pengenlah jahat, sekali ini aja lah. Alana masuk do manggani tetanggana, tualaman nak. Sekali ini aja Tuhan kucurikanlah itu ya, yang masuknya. HP supamotonna lausi perlewat nak, permoding nak. Adil enggak dia masuk neraka? Maka ini yang paling penting, Amanginang. Di ayat 11 tadi diingatkan. Kita enggak tahu kapan harinya, kapan kita enggak tahu kapan waktunya. Maka di ayat 11 di Tesalonika tadi dikatakan seperti ini. Di bayani saya masih paengo tamahamu jala masih Paul Yulian songon naung binai muna. Kemungkinan jemaat Tesalonika sudah melakukan ini. Enggak tahu HKBP Denpasar apa sudah, mudah-mudahan sudah ya. Di bayani saya masih paengotan mahamu jala masih Paul Yulian. Begitu kira-kira. Apakah kita sudah menjadi orang-orang yang saling mengingatkan dan yang saling menguatkan? Mengenang di dalam persekutuan kita ini, itu yang diharapkan. Jadi mau kapanpun datang hari itu kita akan siap. Kita enggak akan menjadi orang-orang yang aduh janganlah dulu kiamat gitu. Belum ngapa-ngapain aku. Dan orang udah pindah ula misalnya kayak gitu. Mungkin akan natuetua nami akan nomor pahopu bisa lah ya. Baru sonari petaho gitu. Berkiamat petaho. Ini kasihanlah sama yang belum nikah. Enggak, orang ini maksudnya enggak. Tapi kita enggak akan takut. Mau kapan hari, entah hari kita meninggal atau hari kedatangan Yesus yang kedua kalinya, entah hari kapanpun itu waktunya, yang pasti kita diingatkan untuk tetap berjaga-jaga, untuk tetap standby akan mengenang. Jangan sampai ada anak-anak muda, teman-temanku anak-anak muda yang beranggapan bahwa masa muda hanya sekali, ayolah dinikmati.
Orang happy-happy ke sana, ayo gas. Orang lakukan ini, gas. Ada kawannya yang nanya, emang boleh gitu? Boleh, ayo gas katanya. Nantilah, kalau mau ke gereja, nantilah tunggu tua dulu katanya. Tunggu tua dulu. Mau ikut pelayanan, nantilah tunggu tua dulu. Jadi akamang, nah ditodo casi. Jangan tunggu tua dulu ya mang. Gak tahu kita entah sempat kita tua entah enggak. Gak tahu kita kapan waktunya, kapan masanya menginang kita dipanggil. Jadi jangan tunggu besok, jangan tunggu lusa, jangan minggu depan. Kita akan harapkan bahwa hari kedatangan Tuhan itu datang secepatnya. Dan ketika dia datang, kita tidak akan takut, kita tidak akan khawatir. Kalaupun ternyata kita jumpa teman-teman kita, menginang orang-orang di sekitar kita, keluarga kita, ternyata tidak sesuai dengan yang difirmankan oleh Tuhan, disitulah fungsinya kita. Itu yang pertama sekali menjadi orang beragama. Itu yang pertama sekali menjadi orang Kristen. Orang-orang keluar dan masuk agama Kristen tidak pertama sekali gara-gara dogmanya bagus. Enggak. Tapi lihat orang-orang Kristennya. Oh, orang Kristen itu kayak gini ya, seru ya jadi orang Kristen. Nyanyiannya enak misalnya. Ibadahnya damai. Orang Kristen itu suka membantu ya. Itu yang orang lihat. Nanti yang kayak tadi itu transubstansiasi, konsubstansiasi, salib tanpa korpus, salib dengan korpus itu nanti. Jadilah manusia dulu ke sesama manusia. Itu yang pertama sekali. Tuhan mau lihat. Di situ ibadah kita mengenang. Ibadah utama kita bukan ini sekarang. Di sini kita cuma dapat bekal. Di sini kita untuk membekali diri. Yang lebih utama ibadah kita nanti ketika kita keluar dari pintu ini, di luar sana, disitulah ibadah kita yang sesungguhnya. Nyanyian pilihan kita itu. Todi rodi pamatang, hosa, gogo, apa aka hado pitahe? Aka menang. Semua nyawa juga hidupku. Hidup kita bukan cuma di gereja kan? Itu kita persembahkan kepada Tuhan di luar sana. Maka kapanpun waktunya, nggak perlu kita takut-takuti lagi, nggak perlu kita ditakut-takuti lagi sama 12 Desember 2012 misalnya, atau 1999 ke 2000. Nggak perlu takut lagi kita dengan hal-hal seperti itu. Oke, mau kapanpun Tuhan datang, mau kapanpun waktunya Tuhan datang, kita akan siap sebab kita dalam komunitas ini adalah orang yang saling menguatkan satu sama lain. Kita adalah orang yang saling mengingatkan. Kita bukan orang-orang gelap. Kita tidak akan ketakutan ketika hari terakhir itu datang karena kita siap. Karena bagi kita itu adalah hal yang baik menjadi jalan kita untuk bertemu dengan Tuhan, masuk ke dalam kemuliaan kekal. Mari mengenang selama hari itu belum datang, selama kita masih dunia ini, mari kita saling menguatkan satu sama lain supaya ketika hari itu datang kita sama-sama siap. Kita semua yang ada di tempat ini sama-sama masuk ke tempat itu. Amin. Kita bersatu dalam doa. Jehovah dibata amanami na marhaban sariban wagijang mauliate rohanami dia rupa munabadiai. Disalutna asi dohot holong ni roham na naukupak kilalahok kami di bagasan parngulun nami. Mauliate di hatam nabadia nanong payengoton hami ali Jehovah asa manang sadihari tikina manang arina haroro ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus napa dua halihon asa toktong mahami marsihohot di bagasan hatam nabadiai toktong di bagasan habadiaon na adong di ho ali Jehovah marhabadiaon songon ho ali Jehovah nabadia alai jolma pardosa jolma nagaledo hami ali Jehovah jojot do hami tarujun alani akkao tahini sibolis naneng manigai ha porsion nami ibahini mangidu mangelik kami todo pamu nabadiai
asa homa na mangalehon toddim tod di parbadiai, asa dipargogoi jala diparbisuhi hami mangulahon hatam di bagasan parngulon nami si ganupari, asa margogo hami jala marbisu kali Jehovah mangalo saluhut nak katahin si polisi jala majaga habadiaon nasyakoi paingoton hami sama hami mapargogoyhon hami sama hami saliling di portibiok kami jala manang sa di hari pe haroroni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus nanaung rade mahami disi jala say Roma tutu harajomi marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ali Jehovah di bagasan tikyon buanon nami dotong na saluhut na ka program ni Huriam HKBP Denpasar di bagasan sa mingguan Dr. Madongani Ramoti pasu-pasu asa mardalan saluhut na dot dinggan di bagasan Lasni Roha marlas ni Roha saluhut na ruas ni Huriam jala marsangap maguar mo na badiay nangakaulaon nami pe Ali Jehovah di bagasan sa minggu manipat songon padonganiom mo di akka minggu nong salpu lumobi matutu Ali Jehovah siani pasu-pasu dongani saluhut na kapardalanan ni ruas ni Huriam akka ulaon perkarejoan akka nasinakapan ni Roha nasida asa mardalan saluhut na di bagasan dame Lasni Roha dohot haipason nasyakui jalaboy mo siya hami marpungu di bagas jorom na badia di akka parmingguan nami di akka minggu na salpu Ali Jehovah paddaon na bolon hodo na maddaon niya kasahit na dong di hami ipamatang ng di Roha nami ibahini bonon nami do kadongan nami na tongon di bagasan parsahiton homa na maparguguyon na sida mangadupi akka parsahiton na sida jalalu bisyani Ali Jehovah Panginoon nami homa na masuk-masuk ka tenaga medis keluarga na kaubat na pinangan na sida gabi habauran ni pasu-pasu may gabi dalan ni hahipason siya ko asang get boy mo si hami marpungu di bagasan parpunguan ni Huriam di bagasan hahipason dolas ni Roha molotong adong Ali Jehovah ruas ni Huriam na tongon di bagasan parukilon homa na palua hossa na di bagasan habot ni Roha homa na mangaleho na pulapul na duminggani mauliati madi Ali Jehovah marhiti guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Tauduti mared dia kamanginang huhut ma tapapungu piliatta. Tuhan Yesus
Tatangya ko mapiliata tu ado pan debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutoddim. Hurian itu hatta saluhutna parhalado nanga kaparhobas nama kubasi perminggota di sesi napa dua honon pas satu tuhita selamat hari Minggu madita saluhutna debata mama masu-masu horas.